Axaṭer justement bɣiɣ kan ad xedmeɣ yiwen le concept i yesɛa Nietzsche, iqqar-as, ur ssineɣ ara talmanit, ssneɣ-t kan s trumit, iqqar-as le surhomme neɣ le surhumain. Ad d-nini le surhumain, axaṭer ma nenna-d le surhomme, ahat tilawin ur sent-yettaɛǧab ara lḥal, ur sɛant lḥeqq. Mačči Akka am l'histoire, la Ligue internationale des droits de l'homme. Ulac tilawin. Les Québécois, les Canadiens, ils sont plus logiques, qqaren les droits de la personne i s-qqaren. Ah, d'accord, d'accord. I tmurt sliɣ-as yiwen l'université Tizi Uzzu zik-nni, yenna-yas les droits de l'homme n tmeṭṭut. Telha tagi. Telha tagi. Kemmel. Donc, netta, en fait, yesɛa yiwen iqqar-as, donc, le surhumain, le surhomme, donc, yenna-ak, netta yesɛa la théorie-agi, yenna-ak ilaq ad nṭixer le stade-agi n l'homme, ad nruḥ ar le surhomme. Voilà, neɣ le surhumain, encore une fois. Ma nniɣ-d le surhomme, voilà, c'est que le surhumain. Et bien sûr, après, nekkini bac ad d-awiɣ la théorie-agi i d-ifka, sxedmeɣ effectivement iɣersiwen-agi i d-tenniḍ, itbir, izem, azrem, et cetera. Yessexdem-iten, bien sûr, di tektabt-nni-ines Ainsi parla Zarathoustra, acu netta, d taqsiṭ i d-iḥka. Nekkini, je les ai juste mis en poème libre, akkagi. Acu d le surhomme, en fait, ma tebɣiḍ, bac ad t-id-nessefhem, yeɛni, d'une manière, amek ad d-tiniḍ, isehlen, c'est qu'il faut accepter son destin. Voilà, une fois que tu as accepté ton destin, dayen teẓriḍ belli, axaṭer teẓriḍ belli akka ara teḍru, donc tu acceptes les choses, et din après tu deviens heureux. Hatan le surhomme, amek i t-fehmeɣ nekkini ar Nietzsche. Attention, wid, llan lɣaci tura ahat ad ɣ-d-ismeḥsisen, ad ǧeɛlen, zemren ad d-fken une autre version du surhomme n Nietzsche. Axaṭer ma d agella tebɣiḍ, le concept-agi, en fait, sxedment-t weltma-s, par exemple, Elisabeth, akked les nazis di lweqt-nsen. Qqaren-ak le surhomme, en fait, d win i iǧehden, d win i d acebḥan, d azerqaq, d almani, et cetera. Le surhomme, c'est-à-dire d win, sxedmen-t, en fait, les nazis pour des besoins politiques, snegren akk ddunit s yisem n Nietzsche, alors que le surhomme-agi, mačči d, ça n'a rien à voir avec ça. Ça n'a rien à voir avec ça. Nietzsche, mačči ɣef Ilmaniyen i d-ihedder, neɣ ɣef wiyaḍ, neɣ ihedder-d ɣef umdan d'une manière globale. D'ailleurs, Ilmaniyen, des fois, même yettergam-d deg-sen, des fois, je sais, ur cfiɣ ara anta taktabt i t-id-yenna, mais yenna-yak, ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ confiance, ikreh Ilmaniyen, axaṭer ttessen lbira, ttessen lbaṭaṭa tuftit. Donc, yenna-yak wid itessen lbira akked lbaṭaṭa tuftit, ur mɛinen ara. Bien sûr, des fois même, yettaf-d, yeqqar-asen belli nekkini d'origine polonaise, alors qu'il est pas du tout d'origine polonaise. Mais mačči d amdan, yeɛni, sxedmen-t les nazis, mais meskin, c'est avec des textes i tekteb weltma-s, qui était nazie, par contre. Weltma-s était nazie, mais netta xaṭi. Le surhomme, en fait, voilà, d win kan qui accepte les choses, axaṭer Nietzsche, ma tebɣiḍ, c'est quelqu'un ur yebɣin ara ad, pour lui, ma tebɣiḍ, il est, ar ɣur-s ulac le libre arbitre. Tusma, nekkni ma tebɣiḍ s teqbaylit, neqqar-as, est-ce que keččini mi ara tiliḍ akkenni, est-ce que ayen akk i yeḍran yid-k, est-ce que kečč i t-yeddisidin neɣ ala? I Nietzsche, ar ɣur-s, ulac acu nettdisidi, en fait. Ulac acu nettdisidi. Kulci yettwaktab, nekkni ur nesɛi ara afus, ur nesɛi ara les moyens ad nbeddel le destin-nneɣ. Donc, une fois teẓriḍ akkagi, ad tuɣaleḍ d le surhomme. Hataya, akken i t-fehmeɣ nekkini, le surhomme ar Nietzsche. Yesɛa win atent, un autre philosophe, j'allais dire portugais, xaṭi, les Pays-Bas, qqaren Spinoza, yesɛa une image ɣef ccɣel-agi, xaṭer ula d netta, xaṭer ma tebɣiḍ la philosophie-nsen, yeɛni, i sin yid-sen ttemcabin ciṭuḥ, ha? Yesɛa une image, yenna-k mi ara as-teṭṭfeḍ alqaf, ad t-tḍeqqreḍ ar igenni. Yenna-k après alqaf-nni acu ara s-yeḍrun? Ad yali, après à un moment donné ad yeḥbes. Mi yeḥbes, après acu ara yexdem? Ad iṣubb. Ad iṣubb, ad yeɣli, ḥaca ma yeɣli ar lqaɛa. Yenna-k lukan ad testeqsiḍ alqaf-nni, yenna-k ad k-id-yini, abrid-agi décidiɣ ad aliɣ, abrid-agi décidiɣ ad ḥebseɣ, mi yewweḍ ad iṣubb, ad k-yini, awa, tura décidiɣ, ilaq ad ṣubbeɣ. Amzun akken d netta i yeṭṭfen timacinin dinna. C'est pas du tout, en fait, c'est comme ça. Il ne décide de pas grand-chose. Donc, le libre arbitre-agi, le libre arbitre-agi ur t-existe ara ɣur-sen, quoi. Et je pense que Nietzsche, il est di lecɣal-agi i yella. Donc, yenna-k ma tqebleḍ tagi, yesɛa yiwet l'expression, yeqqar-as amor fati, c'est une expression latine, yettsemma aime ton destin. Aime ton destin, dayen, mi iḥmil ayen i yeḍran fell-ak, une fois tqebleḍ, après dayen ur tesɛuḍ ara ayen n diri deg wul-ik. Axaṭer teẓriḍ belli wet, ça change rien. Donc voilà un petit peu de la pensée n winat-nni. Dinna après ad tekker, dinna tuɣaleḍ après tǧehdeḍ, en fait, hein. Dinna tuɣaleḍ après tǧehdeḍ, axaṭer ur tesɛiḍ ara les mauvais jugements, neɣ lecɣal-agi akk n diri ara k-ipolluin. S tidet, Aḥend, d acu akka yezga yeqqar-t-id Baruch Spinoza, akka i t-id-thedreḍ, icuba-yas akka, neɣ yugem-d ahat si tektiwin-ines Friedrich Nietzsche. Baruch Spinoza d yiwen n ufelsaf i d-yewwin tiktiwin timaynutin, ahat i d-yesfehmen ddin akken nniḍen, neɣ Yillu, Ṛebbi akken nniḍen, akka i s-yenna Albert Einstein, mi s-nnan d anwa-t Yillu-inek, c'est quoi ta religion? Yenna-yasen, mon Dieu, c'est celui de Spinoza. Ilul Spinoza di la Hollande, akka i t-id-tenniḍ, c'est un juif, Baruch, isem-is Baruch, Mbarek s teqbaylit, si tu veux, en 1632, et yemmut en 1677, ayen yessewhamen d akken yemmut d ilemẓi, à peu près le même âge n Meɛṭub, à 45 ans. Ulac yessewhamen daɣen aṭas, aṭas, Aḥend, kif lfalsafa-agi meqqraḥen i ɣ-d-yeǧǧan timusniwin-nsen, ttmettaten meẓẓiyit, comme Friedrich Nietzsche, yemmut tura d netta à l'âge de 57 ans, hein, Albert Camus, 56 ans. Comment tu expliques ce phénomène? Lfalsafa-agi ttmettaten d ilmeẓyen akka. Yiwen am Nietzsche, par exemple, yesɛa la syphilis. La syphilis-agi, ẓer amek ad tt-id-nini s teqbaylit. Mais ttmettaten zik, effectivement, axaṭer di lweqt-nni daɣen takit la médecine. La médecine n zik-nni akked tagi n tura mačči kif kif. Nietzsche yemmut, yehbel à la fin, la syphilis, iruḥ, yiwwas i yesɛa, waqila on lui a connu, yiwwas une, ma tebɣiḍ, une relation sexuelle, c'était dans un bordel, asmi yella di l'armée waqila, yewwi-d syenna la syphilis, iṭrini-tt akkenni, après iruḥ, il était obligé de, il était, yeɛni, ur yeǧhid ara kan, amek ad d-tiniḍ, ur yeǧhid ara ṣṣeḥḥa-s après, du coup, tennegrab, en plus, teɣli, il était obligé ad iruḥ ad izdeɣ di la Méditerranée, netta, à la base d Almani, yuɣal apatride, kksen-as, yuɣal apatride, iṣubb-d ar, iɛac ciṭuḥ i Fransa, d'ailleurs, iɛac ǧiha-ina n Nice, iɛac di ǧiha-ina n l'Italie, Portofino, win yebɣan, win iɛeddan ad wussan ar Portofino, ǧiha-ina n Gênes, zeɛma tella taddart-nni anda akkenni i yezdeɣ, izdeɣ ciṭuḥ di la Suisse. Axaṭer yettnadi iṭij, il était vraiment faible. Du coup, yemmut, en fait, après, daɣen takit, yedderwec ciṭuḥ, enfin, yedderwec, oui, il est devenu fou, oui, oui, yedderwec, yedderwec même mliḥ, en 1900 waqila, i yemmut, 1900 i yemmut, i yemmut ar weltma-s, yezdeɣ ar weltma-s, netta daɣen takit asmi yella, ur izenz ara aṭas les livres, en fait, hein. C'est quelqu'un, yenna-ak, d'ailleurs, netta i k-yeqqaren, yeqqar-ak, ayen akk i ketbeɣ, ama d le siècle-agi ara d-iteddun, ara yi-d-fehmen. C'est-à-dire le 20e siècle. Dani, Ahmed, il n'est pas le seul, hein. Les grands penseurs, les grands philosophes, les grands scientifiques, di tudert-nsen, msakit, ils étaient malheureux, même les artistes, yecban Van Gogh, Spinoza, di tudert-is, yemmut meskin, endetté, ixuṣ. Mais plus tard, des siècles plus tard, uɣalen les livres-nsen, ils sont rares. Absolument. Parce que yiwen am Spinoza, même wwḍen même wten-t s lmus. Voilà, parce que yeffeɣ si ddin. C'est le judaïsme. Yeffeɣ si le judaïsme. Yeffeɣ ubrid. Yeffeɣ. Parce que, en plus, ma tebɣiḍ, c'est des gens, yeɛni lxedma-agi xedmen akka nutni di l'Europe, ma nebɣa ad nuɣal am l'Europe, ilaq lxedma-nni xedmen di l'Europe ad tili ɣur-neɣ. D waki d iswi n TQ5, c'est pour ça nruḥ s abrid-agi n tfelsafit, ad d-nessefhem tallit n teftilin, siècle des Lumières, l'Europe ur tewwiḍ ara s anga tewweḍ akka tura pour rien, c'est que ɛeddan i sin yergazen, imusnawen. Absolument, oui, oui, oui. Ula d nutni, ula ayen akka nettɛic nekkni, axaṭer des fois, acu yelhan mi ara tissineḍ wiyaḍ. Xaṭer des fois, mi ara k-teḍru lḥaǧa, ad tǧehleḍ, yeɣli-d udrar fell-ak, ḥaca keččini akk umi teḍra tagi, ḥaca keččini i yettɛicin les misères-nni akk et tout ça, c'est pas du tout, ayen akk i ttɛicin Leqbayel, ɛacen-t wiyaḍ. Ɛeddan fell-as. Ɛeddan fell-as. Après, l'idée, amek, acu-tt? C'est de gagner du temps. C'est de gagner du temps, twaliḍ amek i xedmen nutni. Voilà. Amek i xedmen, ad txedmeḍ am nutni. En plus, nekkni nesɛa l'avantage, c'est que nessen-iten. Voilà, nutni, on n'est pas obligé, hein, tura ass-agi ad nesɛu yiwen am Spinoza, ça, nesɛa ara, de toute façon. Mi ara twaliḍ l'état n lakul, tmurt amek i iga, ça m'étonnerait ad d-iffeɣ Spinoza. Ad yaɛer. Quoique, yeɛni, mais bon, mais c'est pour ça que nekkini je trouve belli yiwet l'idée am tinna n, nekkini, yeɛni, ṛṛay-iw, Rachid, hein, l'homme le plus important di tmurt n Leqbayel au 20e siècle, je le dis, yeɛni, avec aisance, d yiwen am, d Muḥend Uyeḥya. Pour moi, c'est le pilier, c'est l'homme le plus intelligent akk nesɛa di tmurt n Leqbayel di le 20e siècle. Il a eu l'intuition et l'intelligence. Yenna-ak, pour faire rapide, tu traduis, tu adaptes et tu gagnes du temps, quoi. C'est-à-dire, il faut, On réinvente pas la roue. Voilà, voilà. Voilà, c'est vraiment, c'est commencer après, en plus, avec le talent qu'on lui connaît. C'est pour ça que même en exergue, mi ara xedmeɣ mettini Haïkus n tagi-nneɣ, tagi-nneɣ, en fait, d netta i yeqqaren akkagi. Son expression, Zgi yeqqar akkagi, nerra-tt-id ar tagi-nneɣ. En général, akka i yeqqar. Donc voilà, Même nekkni, quelque part, on est en train de réaliser son testament, i d-yennan belli qal hat ad yeǧǧ yiwen n udlis, mu yesma waqila imɣaren-nni, les sages philosophes gréco, la Grèce antique, et nek d luqra ad uɣalen akk s teqbaylit, acu-agi nettara nekkni avec Yidir Zahir, Akli, i d-twalam ussan-agi, aselmad n tfelsafit di Sherbrooke, Akli. Ad neɛreḍ i wakken ahat ad nessekcem timusniwin-agi s teqbaylit, i wakken ahat Iqbayliyen ad ruḥen s abrid-agi n tfelsafit d tussna, mačči d abrid-agi izgan akka i d-qqaren lecyux-nni, ttruḥun, zgan heddren-d, ssenṭaḍen taqbaylit akked win i d-ikkan si l'Orient, annect-nni mačči d abrid yessufuɣen, neɣ akka, ahat, ok, d asteqsi nniḍen, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, parce que Ah, oui, oui, axaṭer nekkini, ma tebɣiḍ, di quatrième couverture-agi, j'ai mis, puisque tudreḍ ccɣel-agi, udreɣ-d dagi yiwen am Ccix Muḥend Ulḥusin, puisque nhedder-d ɣef tmedyazt, donc j'ai proposé une façon de faire de la poésie, am ihaïkusen-agi, mais llant les façons nniḍen, mačči ḥaca tagi i yellan, bac ad neffeɣ justement di le côté-nni, di le côté-agi n Ccix Muḥend Ulḥusin. Yesɛa les qualités, yeɛni, yessen ad ihder, c'est un chef. Justement, ki qal, d aseqsi ay d-iniɣ, wis ma tella la pensée kabyle, réellement? D ṣṣeḥ tella neɣ ulac, la pensée kabyle? La. Bien sûr, tella, mais mačči d tin-agi i ɣ-d-sskanen. Pour moi, nekkini, enfin, tella, ma d la pensée n Ccix Muḥend Ulḥusin, je ne pense pas, c'est une pensée, amek ad d-tiniḍ, d tadyanit tinna, mačči d, nekkini d, Ccix, pour toi, Ccix Aḥeddad, Ccix Muḥend Ulḥusin, même les poètes yecban Slimane Azem akked Muḥend, Si Muḥ Umḥend, est-ce qu'on peut considérer de la pensée kabyle i sɛan, neɣ, xaṭer llan wigad yettneqaden qqaren-d ala, imeslayen teččur d taɛrabt, d imeslayen n ddin, acu d awal-ik ɣef annect-agi? C'est la pensée, amek ad s-tiniḍ, c'est la pensée religieuse kabyle. Voilà, c'est la pensée religieuse, mačči d la pensée kabyle. Ilaq ad nséparer lecɣal. Ɣef annect-agi, par exemple, Et pourtant, Slimane Azem, Si Muḥ Umḥend, c'était pas des religieux. Est-ce qu'ils ont hérité les paroles-nni n yemɣaren n zik yecban Ccix Muḥend Ulḥusin, Ccix Aḥeddad, neɣ comment tu l'expliques ? C'était pas des religieux, mais bien sûr, le métier-nsen mačči d les religieux, am Ccix Muḥend Ulḥusin, mais aṭas isefra-nsen, par exemple, d tadyanit, quoi. Mi ara tesleḍ i Slimane Azem, neɣ ay ul-iw utub, et cetera. Wiyak ay ul-iw utub, ḍleb Rebbi di lewqat, bac akken ad temḥuḍ ddnub, di ddunit qbel ad k-ifat. Et cetera, acu-t wagi? C'était pas, Mais c'est ça ce qui étonne, c'est ça ce qui étonne, c'est que ça, la vie de tous les jours-ines, mačči d win i yellan d adyani, illa isett, akka i tt-iqqar madame encore à boire. Comment tu expliques ce phénomène ? Comment tu l'expliques ? Ma tebɣiḍ, nekkini, comment je l'explique, c'est que, yeɛni, pour, bac ad k-id-iniɣ lecɣal akken ten-ttxemmimeɣ nekkini, illa-d yiwen uktab zik-nni, yura-t Mulud Mɛemmri, isemma-yas Poème kabyle ancien. Ad tkecmeḍ ar daxel, ad telliḍ, sûrement teɣriḍ, ad twaliḍ illa Ccix Muḥend Ulḥusin, illa, amek akka s-qqaren akk arbaɛin n Ayt Mangellat, et cetera, Ayt Mangellat, akk lecyax-nni, et cetera. Ad ten-teɣreḍ, la plupart deg-sen, à part deux ou trois poèmes comme ça, n Yusef Uqasi, neɣ tin anda akken asefru-nni anda i iɣenna Yidir, tasekkurt. A sidi bab uɣanim, ay uḥdiq fhem ḥessas. Et cetera. À part wigi qui sont d isefra n zik, vraiment, uqbel l'islam, mais wiyaḍ akk d isefra n ddin, d isefra n zzawiyat, d isefra n leǧwameɛ. Donc, nekkini, ça me dérange pas ad ilin widak. De toute façon, akk timura sɛant ccɣel-nni. Maca ilaq ad d-nini belli d isefra n ddin, mačči d isefra n lɣaci kan akkagi civil. Donc, wigi, c'est vrai que xedmen, une fois yeffeɣ-d akkagi kini d tagi d taqbaylit. Non, mačči d tin i d taqbaylit. Tina, c'est une partie n teqbaylit. Mačči d tin i d taqbaylit. Axaṭer, ad twaliḍ, par exemple, isefra xeddment tlawin di tmeɣriwin, neɣ isefra i xeddmen lɣaci di teẓga, et cetera. Ça n'a rien à voir akked, ulac la morale-nni i ixeddem winat n Ccix Muḥend Ulḥusin, neɣ Ccix Aḥeddad, neɣ akk arbaɛ-agi nniḍen. Donc, nekkini, ça me dérange pas ad ilin, mais ilaq ara ten-id-awin comme quoi d nutni d taqbaylit. Mačči d nutni d taqbaylit. Qqaren, daɣen llan kra imeslayen-nsen, kra n Ccix Muḥend Ulḥusin, d-yennan yezwar ṭṭɛam taẓallit, des expressions très laïques, qui n'a pas, ǧǧan-d imeslayen quand même dans ce sens-là. Comme Ccix Aḥeddad, yenna-k, tezwar taqbaylit, non, taqbaylit tezwar tineslemt, quelque chose comme ça. Neɣ ala? Après, teẓriḍ amek, après, tigi, je ne pense pas, en fait. Je ne pense pas. Axaṭer, si tu veux, ma tebɣiḍ, Rachid, quand on cherche bien, on trouve toujours quelque chose. Ṭṭef-id, ddem-d win i k-yehwan, zemreɣ ad k-id-kkseɣ une expression religieuse, zemreɣ ad k-id-kkseɣ une expression laïque, zemreɣ ad k-id-kkseɣ une expression misogyne, zemreɣ ad k-id, ils ont tout dit, ad s-tefḍeḍ n'importe qui, zemreɣ ad k-id-ddmeɣ, ad k-id-xedmeɣ le principe de prélèvement, ad k-id-ddmeɣ un mot. Mais d'une manière globale, Akka, d'une manière globale, Ccix Aḥeddad, asmi ixdem lgirra, ixdem-itt contre lkeffar. Voilà, c'est comme ça, netta d ineslem, ixdem-itt contre lkeffar. Faḍma n Sumer, kif kif. Ccix Meqqrani. Meqqrani, voilà, voilà. Donc, hedreɣ-ak-d sur la globalité. Llan lɣaci, le problème, c'est que neǧɛel ḥaca tin i d taqbaylit. Du coup, newweḍ-d, nebɣa, on va garder ça comme étant tin i d taqbaylit. Non, mačči ḥaca tin i d taqbaylit. Tella teqbaylit nniḍen qui est beaucoup plus profonde, qui est démunie akked Ladɣa la nouvelle génération i d-itteddun, yecban Ziri, yettidiren di Lalman, wi yufan ad qwun lɛibad am igad-nni, parce que Meẓyan Keẓẓar, llan akka la nouvelle génération-agi i yettawin taqbaylit d tanga nniḍen, à la modernité, neɣ à la... Absolument, absolument. Xaṭer, nniɣ-ak-id tagi, on a cantonné, en fait, ma tebɣiḍ, on a cantonné la culture kabyle deg wayen i yeḍran di zzawiyat pendant aṭas, asmi on a cru que c'était que ça. Après, nufa-d belli tella teqbaylit nniḍen. Voilà, tella teqbaylit nniḍen qui est, i yellan akka tenniḍ laïque, païenne, qui iheddren kan normal. Après, Ccix Muḥend Ulḥusin, Ccix Aḥeddad, win akken i d-teddreḍ, après, win c'est un peu particulier, Si Muḥ Umḥend, c'est ça. Si Muḥ Umḥend, c'est un peu particulier, xaṭer win mačči d adyani, ma tebɣiḍ. Exactement, d acu i d-nniɣ, am Sliman Ɛazem, mačči d adyani, mais d acu ahat, d wagani d imeslayen i d-ufan, d waki le lexique kabyle n tallit-nsen. Ur d-ufin ara Mɛemmri i sen-d-yennan belli tagrawla mačči d tawra, tilelli mačči d lḥuriya. Sliman Ɛazem i yeqqar lɛilm, ur d-yeqqar ara tamusni, xaṭer ahat tallit-nni-nsen ur sen-tusemmeḥ ara, les choses ont évolué. Est-ce que akka neɣ ala? Ah, oui, oui, oui. De toute façon, taqbaylit, la question-agi-inek très intéressante, en fait, parce que taqbaylit-agi d-tenniḍ akka, est-ce que d tin i d taqbaylit neɣ ala, en fait? C'est ça, d winna i d aɣbel. Taqbaylit, en fait, d ayen i d-nniɣ di tazwara, est-ce que taqbaylit-agi nhedder akka tura, est-ce que d tin akken i heddren zik-nni, est-ce que d tin akken i heddren uqbel di le 15e, di 16e, amek i ihedder, kečč i d-yennan amek i ihedder zik-nni Masinisa? Amek i ihedder Masinisa zik-nni? C'est intéressant. Ar tura ur nesɛi ara aucun document-ines. Yestenya. Qqaren toujours, qqaren toujours, est-ce que mi yezweǧ, ɣran lfatiḥa, wwin-d ccyax lǧameɛ, daɣen mi yemmut, est-ce que wwin-d wigad i ttdekkiren? Ouais, voilà, ouais, c'est ça, ouais, c'est ça. Donc, tu vois, donc, mais maintenant, tura ad d-tekker une nouvelle génération, ahat, ay yerren tamusni di teqbaylit, ad tt-yawin sur les rails du monde moderne, de la science, de la philosophie, wakken ad nelḥu ar zdat, vraiment, akken kan ad tdawar, jamais. Ah oui, oui, la langue-agi qu'on a héritée, ilaq ad tt, bien sûr, ilaq ad tt-nréformi, ilaq ad tt-nréformi, ilaq lehdur-agi akk, xaṭer nekkini, je suis convaincu. Après, on n'est pas le seul pays comme ça, hein. Taqbaylit, ma tebɣiḍ, akken ad d-tiniḍ taqbaylit-nni n Sliman Ɛazem, taqbaylit-nni tusa-d di ddin, quoi. Voilà. Et après, d'accord ou pas d'accord, d ayen nniḍen. D ayen nniḍen, d ayen nniḍen, et on peut pas aussi remettre en cause le talent de Slimane Azem, le talent de Si Muḥ Mḥend, on peut pas les remettre parce que, au fait, la situation akkenni, aṭas i ten-yettkritikin, muqel, c'est l'exemple de Slimane Azem. Slimane Azem, il est critiqué par beaucoup de gens qui la yeqqaren belli iɣenna aṭas ɣef ddin. Daɣen llan kra imselmen, les islamistes, ils l'exploitent. Qqaren muqel Slimane Azem, il a chanté, akka i d-tenniḍ, ay ul-iw tub, ɣef Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, et cetera. Il l'exploite dans le sens anda qqaren belli les musulmans fiers de, que il n'a de l'islam que les paroles-ines, dans la pratique-ines de tous les jours. Ilha leḥder, hein, ilha leḥder parce que il faut laisser le symbole Slimane Azem comme grand poète, comme il est là, rien à redire, comme grand chanteur. Ah oui, par exemple, mi ara ixdem asefru-nni, ad nettruḥu nettuɣal am yefrax ifilellas, winna d, neɣ yesɛa yiwen usefru yeqqar-as, ul-iw baqi yettxemmim ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma yebɣa ad iruḥ, yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim, yebɣa ad iruḥ, c'est juste génial, en fait. C'est génial, ouais. C'est génial. Avec deux mots, avec deux mots, il a fait une chanson incroyable. Voilà. Ul-iw baqi yettxemmim ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Ay ul iruḥ, ul iqqim, ul iqqim, ul iruḥ. Lehlak-is yezga d aqdim, meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Ul-iw baqi yettxemmim ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Ay ul iqqim, ul iruḥ, ul iruḥ, ul iqqim. Lehlak-is yezga d aqdim, meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Icawer-iyi ɣas-qqim, ziɣ netta yebɣa ad iruḥ. Uɣal-iyi ɣas ruḥ, ziɣ netta yebɣa ad yeqqim. Nniɣ-as ruḥ yeḥseb yeqqim, nniɣ-as qqim yebɣa ad iruḥ. I lukan yesɛi yeqqim, ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ul-iw baqi yettxemmim ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Ay ul iqqim, ul iruḥ, ul iruḥ, ul iqqim. Lehlak-is yezga d aqdim, meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Ul-iw baqi yettxemmim ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Ur iruḥ, ur yeqqim, ur iqqim, ur iruḥ. Lehlak-is yezga d aqdim, meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Après, netta, en fait, d-tedreḍ Slimane Azem, en fait, le problème, xaṭer Slimane Azem, c'est quoi ? C'est un chanteur, diɣen takit, hein, il faut pas diɣen takit ad sen-nefk i lɣaci ayen, lferur-nsen, ayen ur bɣin ara, neɣ ayen ur zmiren ara, neɣ ayen ur ilaq ara ad sen-nexdem. C'était un chanteur, c'était quelqu'un qui ur d-iruḥ ara bac ad révolutionner lecɣal, ur d-iruḥ ara bac ad ibeddel lecɣal. Yeqqar-d ayen i yellan. Voilà, ayen i yellan kan i d-iqqar, c'est-à-dire taqbaylit-nni i yessexdam, d tina i iheddren i taddart-is, yettɛawad-itt-id. Donc, d tina i, d'ailleurs, entre parenthèses, nekkini, j'ai beaucoup d'admiration i widak-nni am netta, am Yidir. C'est des gens, comme yiwen am Slimane Azem, acḥal snin i iɛac i tmurt? Pas beaucoup. Issen taqbaylit xir n widak-nni i yeẓran 60 sna di taddart. Netta, il a fait 15 ans, 15 ans i iɛac la Kabylie, neɣ acḥal, neɣ 16 ans, neɣ 17 ans, je sais pas. D'ailleurs. Donc, et pourtant, Yidir kif kif, tu vois, Yidir, c'est quelqu'un, iɛac aṭas i la Kabylie, c'est que, voilà, donc, netta, en fait, après, ilaq, akka tenniḍ, ilaq ad nettaxer diɣen takit i lkuti-agi, ad ten-neǧǧ tranquille, les chanteurs-agi, xaṭer aṭas i nɛebba fell-asen quand même, hein. Nekkini, franchement, ttwaliɣ akkagi di les réseaux sociaux, ttxezzireɣ akk qu'est-ce qui se passe. Yani, ma tebɣiḍ, j'ai envie de le dire, axaṭer bezzaf, il faut foutre la paix aux chanteurs, à un moment donné. Ouais, ouais, ouais. Ttwaliɣ tura, franchement, ur ttneḥcam ara, on n'a pas honte. Acu nxeddem ɣef Meɛtub Lwennas, quoi. C'est, franchement, les récupérations-nni, akk ayen, bezzaf. Foutez-lui la paix. Atan yemmut, yemmut, laissez-le tranquille, arrêtez de, kul yiwen ad ijebbed sya u sya. Ruḥ ɣer tmurt, ufiɣ lɣaci ar dagi deg uxxam-is, ayen-at, ulac leḥya, ulac. Qu'est-ce que vous foutez chez lui ? Si vous êtes pas invité, n'y allez pas chez lui. D acu tessiɛeq-agi, ayen-at, nekkini, ça me choque. Ayt Mengellat ad d-ihder tout de suite, yiwen iḍelli kan i d-ikker ad t-ikritiki. Anda tessneḍ? Sers iman-ik, c'est quelqu'un qui est très réfléchi, tu n'es pas d'accord yid-s, mais arrête de le dénigrer, et cetera. Walaɣ-t, Walaɣ-t iɣenna, je sais pas où, tout de suite regmen-t, et cetera. Wayeḍ ad t-icekkeṛ, wayeḍ ad t-récupérer. Alors là, Matoub, n'en parlons pas, yuɣal d ayennat. Il y a aucune pudeur, quoi. Il y a aucune pudeur. Foutez-lui la paix. Win yebɣan kan ad d-yawi lɣaci kan ad ixdem la photo n Matoub. Acu ssiɛqa-agi? Anfet-as tranquille i wergaz. En plus, des fois, je le vois. Enfin, j'ai envie, on manque de respect à sa famille aussi. Enfin, c'est, anfet-as i weltma-s tranquille. Anfet-as i, msakit, c'est des gens, ils sont malheureux, quoi. Enfin, ma tebɣiḍ, yemmut wagi, yemmut-asen urgaz, ils sont malheureux, anfet-asen, en plus, tilawin, dinna twalaḍ la misogynie kabyle quand même, hein. Lxaṭer lukan yesɛa d gma-s, ça se passerait pas comme ça. Donc, nekkini, je ne la connais pas, hein, je l'ai jamais vue, ur ẓriɣ ara acu teqqar, je sais juste belli que ça doit être des gens qui ont vécu une épreuve très difficile. Voilà, qu'on laisse les gens tranquilles et qu'on arrête de jouer avec ça, quoi. C'est pas un jouet. Voilà, akka tenniḍ, après, on peut parler de son œuvre. Ça, c'est rare, par exemple, ad sleɣ yiwen ihḍer-d ɣef l'œuvre-ines, quoi. Acu yelhan, acu, qu'est-ce qu'on peut retenir, qu'est-ce qu'on peut dire sur ce qu'il a fait, sur sa musique, sur sa poésie. Winna ulac, mais asdeqdeq kan deg winna, di la politique, di, non, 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 non. À la base, c'est un chanteur. Après, son avis politique, franchement, il vaut pas mieux que le tien, en fait. Exactement. Ṛṛay-is netta di la politique, en fait, c'est pas, il faut pas non plus, Ça ne devrait pas nous regarder. Nekkni ad nmuqel le côté artistique i yellan deg-s. Am intéressant. Mengellat, am Slimane Azem, ǧǧan-d, d agerwaj i d-ǧǧan i teqbaylit, on va se contenter de ça. C'est ça. Les opinions politiques-nsen, neɣ religieuses, neɣ, ça ne regarde pas. En plus, franchement, c'est pas très intéressant, quoi, franchement, hein. Non, c'est pas intéressant, hein. C'est une perte de temps. C'est une perte de temps. Oui, c'est une perte de temps. Xaṭer ayen yelhan deg-sen, il est ailleurs, en fait. Ouais. Walaɣ-ten, enfin, acu i d-qqaren, en fait, c'est un avis parmi tant d'autres qui n'a pas de. Après, bon, comme ttwassnen, d mechhurit, et cetera, nesmeḥsis-asen, d'accord, mais d'abord, on regarde akka xeddmen dagi lɣaci, quoi. Franchement, ad truḥeḍ ad tesleḍ, ad twaliḍ un spectacle, ruḥeɣ walaɣ-d un spectacle n yiwen am Manu Chao, yesɛa des idées politiques, nekkini ḥemmleɣ-t en tant que chanteur, mais par contre, les idées politiques-ines, je m'en fous, en fait. Axaṭer, d'abord, je suis pas d'accord yid-s. Mais par contre, la musique-ines, elle est excellente. Donc, voilà. C'était juste, bɣiɣ ad d-iniɣ ccɣel-agi, xaṭer bezzaf, quoi. En plus, la culture-nneɣ, ilaq ara kan ad tedawar kan di la chanson, hein. Ilaq ad nefk, il y a autre chose, il y a la philosophie, il y a la littérature, ilaq ad nefk awal, il y a le cinéma, il y a autre chose. Absolument, ilaq ad yili wawal daɣen takit akked wiyaḍ i ixeddmen les disciplines nniḍen, quoi. Donc, la science, la technologie, c'est ça, c'est ça. C'est ça. C'est vrai que dès les années 70, les années 80, xemsa neɣ setta yid-sen akkenni wwḍen-d, c'était génial. Mais tura, win yemmuten, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, voilà, yemmut, wayeḍ, ma yeqqim d imɣaren, qu'on leur foute la paix, quoi. Voilà, c'est tout. Waqila nekfa-t-id akk, Ḥend, zeɛma yella win i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad nemmeslay fell-as, neɣ ahat ad nuɣal i tikkelt nniḍen dans une autre émission, ad nemmeslay ɣef ifelsaf, ɣef timuɣliwin nniḍen, akkaki, icudden ɣer tfelsafit s umata. La prochaine fois, j'espère ad yili ttawil ad t-id-ssufɣeɣ, xaṭer c'est pas facile. La prochaine fois, ad wen-id-awiɣ taqsiṭ n Pinocchio s teqbaylit. Waw. Voilà, taqsiṭ n Pinocchio di Win i k-yesɛan aɣenjur-nni, akkaki. Voilà, d winna. D taqsiṭ, yeɛni, acu iɛeǧben deg-s, c'est que zemren ad tt-ɣren igerdan, zemren ad tt-ɣren wid meqqren, et cetera. Ur tesɛi ara l'âge. Et du coup, d taqsiṭ i ssnen akk leǧnas irkelli, waqila, je pense, tetttraduit akk di tmeslayin n ddunit. Xedmeɣ-tt s teqbaylit, ma tebɣiḍ tewjed, donc juste ad yili lweqt, ttawil, ad tt-id-nsuffeɣ, j'espère. Mi tt-id-nsuffeɣ, mi d-teffeɣ, ad nexdem tadiwennit, ad nuɣal, mebla ccek, ɣur-s, ad nuɣal, yeɛni, ar Ḥend Ibersiyen, i tikkelt nniḍen, n tama n Iɛeẓẓugen yettidiren di Fransa, ma iniɣ tanemmirt-ik, a Ḥend. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt-ik aṭas, aṭas i tedwilt-agi. Nqeṣṣer-d bien, ad d-uɣaleɣ melmi i k-yehwa, melmi i k-yehwa siwel-d, ad nqeṣṣer ɣef wayen i k-yehwan. Ad nessiweḍ sslam akk i Leqbayel deg Iɛeẓẓugen alamma d anda nniḍen. Tanemmirt-ik a Ḥend. S lferḥ ameqqran i d-nettqabal inebgawen yecban Ḥend Ibersiyen, i s ad nemlil di tedwilin i d-iteddun d idmawen nniḍen, anda ma ttidiren Yiqbayliyen, Imaziɣen s umata, di yal tamurt n umaḍal, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit.